Helo a chroeso nôl I Label Deg. Heddi, dwi am wneud colur emojis. Ges I gymaint o hwyl yn wneud hyn mewn y sialens gyda'r merched arall, felly dwi eisiau wneud fideo llawn 3 gwahanol emojis. Dwi wedi pigo 3 dwi'n really hoffi a sydd gennau syniadau beth I wneud, ond dim yn hollol, so gewn ni weld sut mae'n mynd. Dwi wedi dewis y coron, y pili-pala glas, a'r calon gyda'r saith. Okay, that's ni. Wrth gwrs dwi'n dechrau gyda'r llyged a dwi'n defnyddio glitter mwyn wneud I rhywbeth sefyll allan. Dwi'n gwneud lliwiau o dan hefyd I cyd-fynd gyda'r gwyrdd a'r pink yn yr emoji. Ac wrth gwrs, dwi'n adio gems oherwydd dwi'n extra. A dyma'r look gorffenedig o'r emoji coron. Eto dwi'n dechrau gyda'r llyged, gyda'r 2 lliw mwyaf bwysig o'r emoji, pink a glas. A dyma ni yr look gorffenedig. Oedd hyn yn really hawdd o gloi a ni eisiau cadw fe'n syml. Bant ni eto gyda'r llyged, yr emoji ola, y pili-pala glas. O'n i'n really edrych ymlaen am y look yma, ond o'n I ddim really'n hapus gyda sut oedd e 'di troi allan. Okay, diolch am gwylio y fideo yma. Dwi ddim yn hoffi'r look yma o gwbl. Nath hyn ddim mynd fel nes I planio. Ac yn rhyfedd hefyd, o'n i'n meddwl oedd gennau'r syniad gorau am y pili-pala, ond yn amlwg dyn ni gyd yn cywir weithiau. So, diolch am gwylio. Gadewch I fi gwybod yn y comments os ydych chi joio, a ro like a subscribe yn y botwm ar y gwaelod. Tan y tro nesaf.